देखो, second principle of mathematical induction we are doing now. The statement says that let Pn be a mathematical statement about a natural number n if P of 1 is true. Second step, if P of k is true for all those k's which are less than some m for Mumbai, that is P of m minus 1, m minus 2 are true, then Pm is true. Okay, so we are assuming that there is some integer m and the result is true for all those integers which are less than m. So which integer is less than m? M minus 1 is less than m. Suppose my m is 50. So what will be m minus 1? What is m minus 1? 49. 49. M minus 2, 48. M minus 3 and so on, right? So I am proving that my result is true for n is equal to 1. Then I am assuming, suppose मैंने m को 50 set कर दिया. Okay. Then I am assuming that result is true for n is equal to 2 to 49. 2, 3, 4 up to 49 तक सबके लिए मेरा रिजल्ट ट्रू है. एंड नाउ आई एम प्रूविंग द रिजल्ट इज ट्रू फॉर m इज इक्वल टू 50. ये समझा है क्या? फर्स्ट प्रिंसिपल में हम क्या करते थे? वी यूज टू कंसिडर दैट रिजल्ट इज ट्रू फॉर सम n is equal to k. That k was chosen randomly, right? Here also m is chosen randomly, but we are assuming result is true for all those numbers k which are less than m. There we used to consider only for one integer k. Okay, and then prove it for the next integer of k. The next integer of k is k plus 1. Here I am assuming that result is true for all those integers k which are less than m. मतलब m 50 किया तो 49 के लिए ट्रू है, 48 के लिए ट्रू है, 47 के लिए ट्रू है, and so on. Okay, and then I will prove that my result is true for m is equal to 50. 50. समझा क्या? जैसे मैम फर्स्ट प्रिंसिपल में k+1 करते थे हम प्रूव इट के लिए, वैसे ही यहाँ पे वैसे m कर रहे हैं. हाँ, m कर रहे हैं, लेकिन वहां पे हम k जब करते थे और k+1 के लिए प्रूव करते थे, है ना? हाँ. लेकिन हम k से छोटे वाले इंटीजर के बारे में सोचते नहीं थे. हाँ. हाँ, यहाँ पे हम m से छोटे वाले इंटीजर्स के बारे में, तो कभी कभी हमें m-2 pm-2 भी कंसिडर करना पड़ेगा. ओके, Yes, ma'am. so let us have an example, a small one of second principle. Okay, using second principle of induction. Prove that 7 raised to n minus 2 raised to n is divisible by 5 for all n belongs to n. So step 1, what is the step 1? Let n be equal to 1. So that implies 7 raised to n minus 2 raised to n kitna aaya? 7 raised to 1 minus 2 raised to 1, that is 5, right? 5 itself. And what do you know? 5 is divisible by 5 or not? Yes. 5 is divisible by 5. Therefore, 7 raised to 1 minus 2 raised to 1 is divisible by 5. Therefore, P of 1 is true. Yes. Now, step 2 क्या लिखेंगे? हो गया step 1 लिख के? तो मैम wait.
मैम हुआ। हाँ. Okay, now second step. Step 2, you have to assume that P of n is true for all k which are less than m. That is Pm minus 1, Pm minus 2 are true. That is, I will write 7 raised to m minus 1 minus 2 raised to m minus 1 is divisible by 5. Do you understand this? m से छोटे इंटीजर्स कौन से हैं? Which integers are smaller than m? 4, 3, 2, m 1. minus 1, m m minus 2. m कह रही हूँ मैं, m. Which integers are smaller than m, not 5? m minus 1, m minus 1, m minus 2. हाँ, तो अगर मैं कहती हूँ so 7 raised to m minus 1 minus 2 raised to, मैं n की जगह पे m minus 1 डाल रही हूँ, देखो. So what does this imply? 7 raised to m minus 1 minus 2 raised to m minus 1 is 5 times some k1, right? k1 एक integer है. Do you understand this? Yes, ma'am. यही आप m माइनस 2 के भी लिए भी लिख सकते हो. अगर हमें लगा वो तो हम यूज कर सकते हैं. कंपल्शन नहीं है that you will always use pm minus 1, pm minus 2, etc. It depends on the problem you are solving. Okay, sometimes you may require only this m minus 1 thing. You can solve the same problem using first principle of induction. Okay. So अगर m minus 2 के लिए होगा तो क्या होगा बताओ. m minus 2, 7 raised to m minus 2 minus 2 raised to m minus 2 is divisible by 5. ये भी होगा. That implies 7 raised to m minus 2 minus 2 raised to m minus 2 is equal to 5 times say k2. k2 is also an integer. Okay. So अगर लगा तो हम ये रिजल्ट दोनों यूज करेंगे. नहीं लगा, एक ही लगा तो well and good. Okay. Have you understood this assumption? And have you understood the difference between first and second? Yes, ma'am. Yes. हाँ. Okay. Can we go ahead? हाँ बोलो. 5k क्यों लेना है पर मैम? हाँ, आंसर देखो आया अब ना. कोई 5k नंबर 1, 5. डिविजिबल आता है. कोई नंबर जैसे कि 6 इज डिविजिबल बाय 3, तो तुम कैसे लिखते हो 6 को? Why do you say 6 is divisible by 3? How do you write 6 then? 3 into 2. 2, 2. 3 into 2. So this is divisible by 3. And what is 2? It is 3 times something, no? Yes. And this 2 is what? 2 is an integer. Right? So when you say something is divisible by 5, you should be able to express it as a multiple of 5. This is a multiple of 5, right? हाँ, तो ये अगर इसकी वैल्यू 25 आती है, 5k1 की वैल्यू 25 आती है, 7m minus 1 minus 2 raised to m minus 1 is equal to 25. So 25 is divisible by 5, right? So हमें पता नहीं है 5 का कौन सा मल्टीपल ये आने वाला है. But when I say that this is divisible by 5, that means 5 is definitely a factor. Okay? Yes, ma'am. Yeah, now next page. यहाँ से pages add क्यों नहीं हो रहे हैं? I need to wait till this bar goes. Can you see this bar? Do you see any black bar on the screen? Yeah. Now third step. Now we want to prove. क्या prove करना है? To prove that
Pn is true for n is equal to m. हमें अभी m के लिए प्रूव करना है. जो हम k+1 के लिए प्रूव करते थे वो हमें m के लिए प्रूव करना है. हमारा स्टेटमेंट क्या है मैं लिखती हूँ, वापस देखो. व्हाट इज अवर स्टेटमेंट? स्टेटमेंट क्या था हमारा? Pn क्या था? 7n minus 2n is divisible by 5. ये था. हाँ, अभी हमें ये प्रूव करना है Pn इक्वल टू m के लिए. तो n इक्वल टू m के लिए क्या होगा? टू प्रूव दैट, हमें ये प्रूव करना है, ये कंसिडर नहीं करना है. 7m minus 2m is divisible by 5. ये हमें प्रूव करना है, राइट? That is what we want to prove. 7m minus 2m is equal to 5 times some integer, right? Are you getting it? Yes, ma'am. For some integer z. ऐसे हमें प्रूव करना है. ओके, तो हमें क्या कंसिडर करना चाहिए? What we should consider is the left hand side, है ना? Yes. Consider 7m minus 2m. हमें इसे 5 का मल्टीपल है ये दिखाना है. और हमारे पास पहला वाला रिजल्ट है जो कहता है, देखो ये रिजल्ट है हमारे पास, राइट? 7m minus 1, 7m minus 1 minus 2m minus 1 is equal to 5k1. ये रिजल्ट हम यूज करेंगे ये प्रूव करने के लिए. सो हाउ आई एम डूइंग इट, जस्ट सी केयरफुली. आई एम स्प्लिटिंग 7 raised to m as 7 into 7 raised to m minus 1 minus 2 raised to minus 2 into 2 raised to m minus 1. Do you understand this step? कुछ फॉर्मूला है क्या मैम? फॉर्मूला है क्या? ये इंडाइसेस है तुम्हारे. ये फॉर्मूला है क्या? ये मैंने सिर्फ अरेंजमेंट की है इंडाइसेस की. दिस इज 7 raised to 1, दिस इज 2 raised to 1. सो 7 raised to 1 into 7 raised to m minus 1 कितना हुआ? What is 2 raised to 3 into 2 raised to 5? What is it? 2 raised to 3 plus 5. raised to 8. Raised to 3 plus 5, right? That is 2 raised to 8, है ना? तो मैंने सिर्फ क्या किया है, 7 raised to m को मैं ऐसे लिख रही हूँ, 7 raised to m into 7 raised to m minus 1. So it will be 1 plus m minus 1, that is m. जिस किसी ने क्वेश्चन पूछा, डाउट क्लियर हुआ क्या? हाँ हाँ, यस मैम. That's why I am again and again saying that आपका स्कूल अलजेब्रा अच्छा होना चाहिए, nothing else. Now मेरे पास रिजल्ट क्या है देखो. I have the result 7 raised to m minus 1 minus 2 raised to m minus 1 is equal to 5 times k1, है ना? मेरे पास ये रिजल्ट है कि नहीं? Yes. हाँ, तो इससे मुझे क्या मिलता है? 7 raised to m minus 1 is equal to, can I write it as 5k1 plus 2 raised to m minus 1? I'm shifting 2 raised to m minus 1 on RHS. Yes. ये ऐसे लिख सकती हूँ ना मैं? हाँ. और मैं यहाँ पे को सब्स्टिट्यूट करूंगी. 7 I will keep as it is. In the bracket I will have 5k1 plus 2 raised to m minus 1 minus 2 times 2 raised to m minus 1 as it is. मतलब किसी एक को आप कंसिडर करो, या तो आप 7 raised to m minus 1 को लिखो या तो आप 2 raised to m minus 1 को लिखो. Everybody is following this? बी क्विक गर्ल्स, हमारी मीटिंग खत्म हो रही है. तुम्हें लेक्चर है क्या इमीडिएट? डू यू हैव लेक्चर एट 10:30 इमीडिएटली? No, ma'am. हाँ,
No. कितने बजे है? Okay. 10:45 को है. हाँ, so we can continue till we finish this. Only 2-3 minutes I will take extra. Okay, so ये आ गया आपका, ये समझा क्या? यस मैम। हाँ, तो अभी इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे. तो ये बनेगा 7 into 5 35 बनेगा क्या? हाँ 35। 35. हाँ, प्लस 7 times 2 raised to m minus 1 आएगा. मैं नेक्स्ट पेज पे जाऊं. So 7 raised to m minus 2 raised to m will become 35. ये था ऐसे 5z1 plus 2 raised to m minus 1. I am rewriting the step, okay? Minus 2 times 2 raised to m minus 1. So this will become 35z1 plus 7 times 2 raised to m minus 1. Don't make it 14. Do not make it 14. Do you understand the difference? 7 into 2 मत करना इसे immediately. This is 7 times. These are mangoes you can consider. ये मैंगोज है. यहाँ पे भी आपको मैंगोज दिख रहे हैं. गर्ल्स, डू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? Yes. ये 7 मैंगोज है, उससे मैंने -2 मैंगोज किए. कितने मैंगोज रह गए मेरे पास? 7 mangoes minus 2 mangoes. How many mangoes do I have? 5. 5। 5. So it will be 5 times 2 raised to m minus 1. Now can you take 5 common from these two terms? Yes. Yes, ma'am. So this is 5 times 7z1 plus 2 raised to m minus 1. Now what is z1? Z1 is integer, right? What is m? What is m? M is a positive integer. And greater than 1 हमने already कहा है. M is greater than 1 और वो 1 भी हो जाए तो भी वो 2 raised to 0 आ जाएगा, that is 1. So ये जो ब्रैकेट है पूरा, ये ब्रैकेट क्या हो जाएगा? Teacher. Yes, R is equal to 7z1 plus 2 raised to m minus 1 is definitely an integer. तो मुझे क्या मिल रहा है? What I am getting? 7 raised to m minus 2 raised to m is a multiple of 5. मिल रहा है कि नहीं? ये इंटीजर होना जरूरी है, ये फ्रैक्शन नहीं होना चाहिए. 2.5, 1.5 ऐसे नहीं चलेगा. Then we do not say it is divisible by that number, right? Do we say 5 is divisible by 2? Do we say 5 is divisible by No. 2? No. We know that 5 is written as 2 into 2.5, but 2.5 is not an integer, right? So we do not say 5 is a multiple of 2 or 5 is divisible by 2. Similarly, we have to be sure about this r. R is always an integer, okay? And therefore, I can say that 7 raised to m minus 2 raised to m is divisible by 5. Okay, so I assumed that result is true. I assumed that result is true for less than m integers. And I proved that result is true for, and therefore Pn is true for all n belongs to set of natural numbers, that is 7 raised to n minus 2 raised to n is divisible by 5 for all n belongs to natural numbers. So this is how one can apply second principle of mathematical induction. I hope all of you have understood this. We will have one more lecture, 1 or 2 lectures, and in that we will see different problems which can be solved using second principle of induction. Okay, girls, can we stop here now? Yes, ma'am. Okay, I will be putting this video on
I will be putting this video on Google Classroom. Okay. Have you seen my earlier video?